أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالصلحاء والعلماء وجعلهم كواكب يهتدي بهم كل ضال في هالك الظلام والجهلاء، وفضلهم بأنواع الكرامات فمنهم من قضى نهبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذكروا محاسن mautakum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Membaca manaqib seorang yang telah mendahului kita menghadap ilahi, termasuklah kita mengenang dan mengingat kembali kebaikan-kebaikan mereka. Maka tergolonglah kita dalam lingkungan orang yang mengamalkan hadis yang tersebut dalam muqaddimah tadi, yang artinya ingatlah atau kenanglah kembalilah kebaikan orang yang mati di antara kamu. Apabila membaca manaqib seorang aulia Allah seperti datu kita Syekh Muhammad Arsyad, sebagaimana kita yakini bahwa beliau adalah seorang aulia Allah, maka pada ketika dibaca manaqib beliau dalam suatu majlis, sekurang-kurangnya pada ketika hari lahir beliau atau wafat beliau, niscaya Allah Ta'ala turunkan beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin Allahumma amin. Maka alhamdulillah pada hari ini dapat kita baca manaqib beliau dalam majlis yang mulia ini sebagai pertanda cintanya kita kepada beliau. Semoga Allah selalu menurunkan limpahan rahmat dan maghfirahnya kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Datu kita Syekh Muhammad Arsyad dilahirkan di tengah-tengah keluarga yang soleh dan solehah dari pasangan suami istri yang berbahagia, yaitu Abdullah dan Aminah. Dilahirkan lebih 3 abad yang silam, tepatnya pada malam Kamis tanggal 15 Safar 1122 Hijriah, yaitu bertepatan 19 Maret 1710 Miladiah pukul 3 dini hari di suatu kampung yang bernama Lokgabang. Dalam usia 7 tahun Syekh Muhammad Arsyad sudah sanggup berpisah dengan kedua orang tua, tinggal bersama Sultan di Keraton Martapura untuk belajar berbagai ilmu agama. Sejak kecil sudah tertanam cintanya beliau kepada ilmu agama, yang tentunya hal tidak terlepas dari upaya kedua orang tua beliau mendoakan sejak beliau dalam kandungan ibu yang bernama Aminah, agar kelak anak yang sedang dikandung menjadi seorang yang alim lagi zahid. Kecerdasan pikiran dan kepandaiannya sudah tampak sejak kecil, melebihi teman sebayanya. Sesudah dewasa dan ilmu penuh di dada, beliau pun dikawinkan dengan seorang perempuan yang solehah pula. Meskipun demikian, beliau masih ingin lagi menuntut ilmu ke negeri Mekah dan rela meninggalkan istri yang sedang hamil pertama. 30 tahun di Mekah dan tidak kurang dari 25 kali mengerjakan ibadah haji, serta lebih dari 35 bidang ilmu yang beliau kuasai, dan berbagai sanad ijazah yang diterima langsung dari guru-guru beliau, sehingga banyaklah ulama-ulama terkemuka di Mekah pada masa itu menjadi guru beliau. Di antara guru-guru Syekh Muhammad Arsyad yang masyhur, Al-Alimul Allamah Asy-Syaikh Attaillah Al-Misri di Mekah, dan Syekh Ismail Imamul Haramain Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi di Madinah. Sedangkan guru khusus di bidang tasawuf ialah Sayyidul Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani di Madinah. Dan menjadilah Syekh Muhammad Arsyad Khalifah Syekh Muhammad Samman Al-Madani untuk wilayah Banjar khususnya dan Kalimantan pada umumnya. Di antara sahabat beliau adalah Syekh Abdul Samad Palembang,
Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Abdurrahman Misri dan lainnya. Selama beliau di Mekah, kegiatan beliau hanyalah belajar dan belajar, hanyalah belajar dan mengajar, sehingga jalanan yang beliau ketahui selama di Mekah hanyalah jalanan yang menuju ke Masjidil Haram dan ke rumah guru-guru beliau saja. Konsep pemikiran Syekh Muhammad Arsyad yang tajam mengenai pendidikan yang utama agar dapat mencapai sasaran tujuannya. Beliau mengutamakan dan mendudukkan pendidikan ilmu-ilmu agama pada peringkat pertama, karena beliau menyadari bahwa tidak ada martabat yang lebih tinggi daripada martabat ulama setelah martabat nubuah. Karenanya beliau selalu mengharapkan dan mendoakan agar zuriat beliau untuk selalu tekun dan rajin dalam menuntut ilmu-ilmu agama agar menjadi seorang yang alim lagi zahid. Sepulangnya beliau dari tanah suci Mekah langsung melaksanakan kegiatan belajar dan mengajar untuk membina umat dalam menegakkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dipusatkan di kampung dalam pagar. Di samping kegiatan belajar dan mengajar, beliau juga berupaya meningkatkan taraf hidup masyarakat di bidang pertanian dengan cara membuat irigasi sehingga lahan yang non produktif menjadi lahan yang produktif, sehingga para pendidik dan anak didik dapat mandiri dan tidak ketergantungan pada orang lain, sehingga kegiatan proses belajar dan mengajar pun juga terlaksana di tempat tersebut. Setelah sekian lama kegiatan belajar dan mengajar terlaksana dan pertanian sudah maju dan penghasilan masyarakat pun sudah meningkat, maka untuk tersebarnya dakwah Syekh Muhammad Arsyad segenap penjuru, maka beliau kirim anak murid dan anak cucu beliau yang sudah alim dan mampu mengemban misi dakwahnya yang digariskan oleh beliau ke berbagai daerah, seperti yang dapat kita lihat antara lain yaitu Al-Alimul Allamah Qadi Haji Abu Naim bin Syekh Muhammad Arsyad. Beliau kirim ke negara dan kawin di sana serta melahirkan beberapa orang anak dan cucu yang alim-alim pula. Al-Alimul Allamah Mufti Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari berdakwah ke berbagai daerah, kawin di Martapura dan di tempat-tempat di mana beliau berdakwah, melahirkan beberapa orang anak yang alim dan meneruskan dakwah serta kiprah orang tua mereka. Yang selanjutnya Al-Alimul Allamah Haji Abu Talha bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Tenggarong, Kalimantan Timur. Al-Alimul Allamah Haji Abu Hamid bin Mufti Haji Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Pontianak. Namun sepulangnya beliau dari Pontianak ke Banjar, perahu beliau terdampar di ujung Pandaran Sampit, kemudian mendapat sakit di sana sampai beliau wafat dan dimakamkan di ujung Pandaran Sampit. Al-Alimul Allamah Haji Sa'aduddin bin Mufti Haji Muhammad As'ad Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Kandangan Taniran dan melahirkan beberapa anak cucu yang alim. Di antaranya adalah Qadi Haji Abdullah Siddiq Kandangan dan Al-Alimul Allamah Haji Ahmad bin Mufti Haji Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Balimau, dan Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Arsyad bin Mufti Haji Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad dikenal dengan Mufti Lamak yang menetap di Martapura sebagai mufti. Ketika berkunjung ke Pagatan, maka beliau mendapat sakit dan wafat di Pagatan, melahirkan anak cucu yang alim-alim pula, di antaranya Al-Alimul Allamah Mufti Haji Abdurrahman Siddiq Safat, dan yang di antaranya lagi Al-Alimul Allamah Mufti Haji Ahmad bin Abdul Latif Kemanakan Tuan Guat istri Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Brunei Darussalam dan terkenal beliau dengan Mufti Haji Ahmad Banjar. Al-Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad sebagaimana disebutkan di atas, ketika kawin di Martapura melahirkan beberapa orang anak, di antaranya Al-Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Amin, yang kemudian Qadi Haji Muhammad Amin melahirkan beberapa orang anak pula, di antaranya Hajjah Antum Aisyah
Qadi Haji Ali Junaidi Berau dan Haji Sulaiman Kurdi di Balikpapan. Yang kemudian Hajjah Antung Aisyah melahirkan Qadi Haji Muhammad Toha, pendiri Madrasah Sulamul Ulum dalam Pagar. Sedangkan Qadi Haji Ali Junaidi yang makam beliau di Berau juga melahirkan zuriat yang alim yang sampai sekarang masih ada yang berada di tanah suci Mekah dan di Berau dan lainnya. Serta Al-Alim Haji Sulaiman Kurdi pun banyak pula mempunyai zuriat yang baik, zuriat baik di Balikpapan, Samarinda maupun lainnya yang turun melanjutkan kiprah nenek mereka. Pemikiran-pemikiran Syekh Muhammad Arsyad maupun zuriat beliau, generasi pertama dan kedua pada zamannya, baik di bidang ilmu fikih ataupun tauhid maupun tasawuf, cukup mewarnai masyarakat Banjar dan pemerintahan kerajaan Banjar pada masa itu. Sehingga Sultan yang memerintah pada ketika itu turut aktif dan menjadi murid utama Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dan anak cucu beliau. Seperti Sultan Tahmidullah II pernah belajar dengan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, sebegitu pula sultan-sultan yang berikutnya. Sedangkan Sultan Adam Al-Wasiq Billah banyak memetik ilmu dari anak cucu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, seperti Al-Alimul Allamah Qadi Haji Abu Nuaim, Al-Alimul Allamah Khalifah Shahabuddin, Al-Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin, dan Al-Alimul Allamah Pangeran Ahmad Mufti, dan Al-Alimul Allamah Qadi Haji Muhammad bin Asiyah binti Syekh Muhammad Arsyad, dan Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Arsyad Lamak bin Al-Alimul Allamah Mufti As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mudah-mudahan generasi atau zuriat Syekh Muhammad Arsyad yang sekarang ini dapat mengikuti jejak langkah beliau dalam ketekunan dan kegigihan menuntut ilmu agama, sehingga di masa-masa kini dan mendatang akan bermunculan lagi ulama-ulama yang arif billah, lagi zahid. Amin amin ya rabbal alamin. Di antara karamat Syekh Muhammad Arsyad adalah yang pertama, sewaktu beliau sedang mengikuti pengajian, maka setelah istirahat lalu beliau bercerita tentang buah-buahan di negeri Banjar. Di antaranya buah durian yang sangat disukai oleh orang Banjar. Maka timbul selera keinginan orang-orang yang mendengarnya untuk mencicipi buah tersebut. Tiba-tiba Syekh Muhammad Arsyad mengulurkan tangan beliau ke belakang dan ternyata ada sebiji durian di tangan beliau yang sedang masak dan harum baunya. Lalu disuguhkanlah buah durian tersebut kepada guru beliau dan sahabat-sahabat yang hadir ketika itu. Yang kedua, sewaktu beliau di Betawi, Jakarta, sempat membetulkan arah kiblat Masjid Jembatan 5 dengan cara mengacungkan tangan baju beliau ke arah orang di depannya. Maka terlihatlah Baitullah di sela-sela tangan baju beliau. Yang ketiga, dalam dialog beliau dengan para pembesar Belanda sewaktu di Jakarta, pernah beliau berucap, di mana ada air, di situ ada ikan. Maka yang hadir pada waktu itu sangat kaget sembari mereka bertanya, di dalam buah kelapa ada airnya, apakah ada ikan di dalamnya? Maka jawab beliau, ada ikan di dalamnya. Lalu disuruhlah seorang memetik buah kelapa tersebut, kemudian dibelah, dan ternyata di samping ada airnya ada pula seekor ikan yang masih hidup. Maka takjublah sekalian yang hadir pada ketika itu. Dengan memperhatikan riwayat-riwayat tersebut di atas, maka dakwah Syekh Muhammad Arsyad tersebut ke segenap penjuru, bukan saja di Kalimantan Selatan, bahkan sampai ke Kalimantan Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, dan wilayah Kalimantan Utara. Di samping itu pula Syekh Muhammad Arsyad juga berdakwah melalui tulisan, dan karya tulis beliau yang terbesar adalah kitab Sabilal Muhtadin, yang sampai pada saat ini masih dibaca orang baik di Kalimantan, Jawa, dan Sumatera maupun di Malaysia. 41 tahun beliau berkiprah dalam berdakwah baik secara lisan, tulisan maupun dakwah billah, dalam mencetak anak dan anak cucu dan cucu serta para muridnya untuk menjadi alim lagi zahid dengan penuh gairah dan semangat. Akhirnya
lesulah jasmani dan lemahlah tenaga, sehingga suasana haru dan cemas pun selalu menyelimuti jiwa anak cucu dan kerabat, karena khawatir kehilangan orang tua atau ayah, nenek dan pembimbing dalam meniti kehidupan. Namun akhirnya kecemasan dan kekhawatiran ditinggalkan pun tak dapat dielakkan. Maka kembalilah jaddina Maulana Asy-Syaikh Muhammad Arsyad dengan jiwa yang damai memenuhi panggilan ilahi pada malam Selasa 6 Syawal 1227 Hijriah antara Isya dan Maghrib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awan mendung yang telah lama menutup kecerahan daerah kerajaan Banjar, terutama kampung dalam pagar dan sekitarnya, kini menumpahkan air dengan derasnya. Seiring dengan derayan air mata, duka anak cucu dan kerabat serta para murid karena kepergian ayah dan pemimpin rakyat yang tak akan kembali lagi. Hujan pun turun dengan lebatnya sehingga membanjiri sungai-sungai yang memungkinkan wasiat Asy-Syaikh Muhammad Arsyad dapat dilaksanakan untuk dimakamkan di Kalampayan. Allahumma hulla ruhahu fi mahallihil abrar wa taghammadahu birrahmati ana al-lail bin nawana al-laili wan nahar birahmatika ya rahim ya ghafar waj'alillahumma fi qabrihi dhiya'a wan nur wal fuhsata was surur wal bahjata wal hubur innaka malikun rabbun ghafur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Di antara wasiat-wasiat beliau ataupun pesan Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari kepada anak cucu atau kaum muslimin dan muslimat yang datang mudik ke Kalampayan untuk ziarah ke makam beliau, maka beliau berpesan agar membacakan yang pertama qul huwallahu ahad 13 kali, yang kedua salawat 14 kali, yang ketiga qul a'udzu birabbil falaq sekali, yang keempat qul a'udzu birabbin nas sekali, yang kelima surah Al-Fatihah 1 kali. Mudah-mudahan dengan berkat membaca manaqib Asy-Syaikh Muhammad Arsyad kita dan keluarga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa kita, dosa umat bapak kita, dosa jiran tetangga kita, muslimin muslimat, dan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin bisirin nabi wa alin nabi wa bisir suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al thawaba ma qara'nahu wa ma hallalnahu هادية لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وثوابا مثل ثواب ذلك لأرواح سائر الأنبياء والمرسلين وثوابا مثل ثواب ذلك لأصحاب رسول الله أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك لأرواح أهل القبور خصوصا لمن اجتمعنا هنا بسببه وتلونا القرآن العظيم لك من جهاته من أنت أعلم به وباسمه واغفر اللهم لنا ووالدينا ولمشايخنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا. اللهم أنزل رحمة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات خصوصا الله الشيخ محمد أرشد بن عبد الله الكلباني Syekh Salih Tanggul Syekh Fasbul Anwar bin Haji Syekh Muhammad Yusuf bin Aziana Antum wa afsah lahu ma dhaqa min ramsih adkhilillahum alaihim ya karim fi quburihim ar-rawh wal rayhan wal fusatu wal ridwan wal bisharatu wal aman bi jawarika rafi'il jinan innaka karimun mannan. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم لي يا سابق الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله الحقوق الواجبة علي ولجميع
المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله محمد بن عيسى، ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وسلم وفراعهم، ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الأحبشي ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. استعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلى عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مولاق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مولاق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب
الشام يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام عليك زين صل وسلم وبارك عليه